Apakah pernah melihat alat berat tetap bekerja di hujan dan malam hari? Tentunya banyak hal yang harus diperhatikan agar kondisi tetap aman dan nyaman. Saat hujan sebaiknya alat berat tidak disarankan untuk tetap bekerja, namun jika kondisi pekerjaan tetap harus jalan maka operator harus lebih hati-hati karena kondisi tanah akan menjadi lebih licin, becek, dan alat berat lebih rawan tergelincir. Operator harus selalu waspada terhadap kondisi sekitar karena jarak pandang yang berkurang. Bagaimana dengan kerja pada malam hari? Kondisi gelap dan kurang cahaya membuat jarak pandang berkurang. Oleh karena itu lampu kerja pada alat berat harus berfungsi dengan baik dan lebih baik lagi jika di sekitar areal pekerjaan diberikan penerangan seperti tower lamp. Jadi dalam kondisi hujan dan kerja pada malam hari paling penting adalah alat beratnya harus dalam kondisi baik. Kelengkapan seperti lampu kerja berfungsi normal, kondisi operator juga harus baik dan sehat agar bisa bekerja optimal karena keterbatasan jarak pandang saat hujan maupun malam hari.